Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 3 tarík januwari 2023. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Dhoilla boilla hádsa ókkol óiye fañsá Rohingya buth ókkolor fúañti. 2023ot nizor decót wafes zaibar acá gorér Rohingya rifuji ókkole. Aiyédde ilekcónor toiyari gorér Arkanot. Añárar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube cenelore sabskraib goró. Ar hañsattú asé de bel aikon gán sibi do. Añárar sócal midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde hok háfta lóti Bangladecór Koksbazar kempot Rohingya ektivist Muhammod Rizwan Kháne Rohingya buth ekkán tahakit goijjé, zere buth híyanot híbar bániya de boin accíl de héçe, hítara hána fari sára dojat bácedde híyan dehá gil. Gelde bosóror Novemboror ahérittú neille de buth ókkolor bútore yián accíl, zere buth yiánor malumat United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR e dil de híyan dehá gil. Fottíkkán buthor fúañti dhoilla boilla hádsa ókkol óiye, zere maher ókkolor hotá mozin dojat lami Rohingya ókkole nizor jan loi kélar buli hoór. Gelde Disemboror 18 tarík héndilla buth ekkán Sri Lankan neviye basai loiye, zere híyar 10 din age Rohingyar arekkán buth dojat dhufi zargói de héçe Vietnami cip ekkáne basai loi Bormare gosé dil de híyan dehá gil. Fañssán buthor bútore 3 nombor gán 180 zon Rohingya rifuji ókkol loi dhufi giyói buli insani hókkor dhái ókkole andacá gorér. Lekin diyán buthe nizor zaga mozin foóñsit faijjé, zere buth hín Rohingya loi Indonesiyar accát foóñiccé de híyan dehá zar. Búka de biyaraimma halotot Rohingya ókkol accár sorot laimmé de híyan dec bidecór midiya ókkole deháiye, zere Rohingya rifuji ókkol duk bordac gorí nofarí hañdedde accíl. Koksbazar kempottú Kháne midiyare boyan diyé de héçe gelde cómbare Indonesiyat buth foóñiccé de híyanot híbar boinadde báni accíl buli hoiyé. Añárattú laiggé de ki hítara abar duniyat ói aiccé, zeçé honikka hoi nofaré hítara basi asé né híyan, ar hítara buthot 2 háfta fán honó hána fani notáki hodún Rohingya ókkol mori gilgói buli Kháne boyan diyé. Ar híbar dabi mozin hodún Rohingya femili ókkole hítarar 11 buthot mori giyói de híyan mani lowa cúru goijjíl buli hoiyé. Bormat gelde 40 bosóror uore Rohingya ókkol nainsafi adde zulum ókkol bordac gorí aiyér. Ar ehón jenosaidor cíkar ói dhákor decót gelde 5 bosór lóti rifuji zindigi gorí honó acá nodekédde héçe dojor hótar rastat lamedde híyan dehá zar. UNHCR or dabi mozin gelde 2020 3000or uore Rohingya ókkol dojor hótar rastat laimmé, zere e bosór Rohingya ókkolla bekkúnottún hóraf bosór accíl buli hoór. Noiya bosór cúru óiye de thaimot Bangladecór Rohingya kempot 1000or uore rifuji ókkol dola ói, e bosóror bútore hítara wafes nizor decót zaibolla saár buli hoiyé de híyan zana giyé. Gelde cónibar rifuji ókkole "Rohingya want to smile in 2023, no NVC, enough is enough" edde "Let's go home" hoi dhoilla boilla hotá ókkol benarot leikké de híyan dehá giyé. Rohingya ókkolor fúañti dola óiye de héçe somazi lidar ókkolor hotá mozin Rohingya ókkolor bútore samne zindigir honó acá nái, zere Rohingya ókkol kuta kuitta goi 33án kempot táki fuain ókkol honó fonná sára dhor ór buli hoiyé. Ehón Bangladecór kempot 1.2 miliyonor uore Rohingya ókkol sáhara loiyé, ziín becbák gelde 2017ot Bormar zalem militari jenosaidor cíkar ói accíl de asé. 1982 sitizensip kanunor andare Rohingya ókkolore Bormar decítte hókottú mahrum gorí uzain aró zulum goijjé de asé. Endilla hálot ókkol jari táile añára guça uggúa jenerecon hárai felaiyum, zere dec bidecóttu Rohingya mamalat diyanti añárare wafes nizor decót defáibolla ham gorón saá buli Rohingya somazi lidar Moulovi Soidullaye boyan diyé. Aiyédde Agost 2023or bútore ilekcon óibo de héçe Arkanot toiyari ókkol cúru óiye de híyan zana giyé. Aiyédde januwari 9 tarík lóti Bormar zalem militari kaunsilor Arkanot góre góre zai manúic gona cúru goríbo de híyan zana zar. Arkanor dipartmental ofisor 6940 zon volontiyar ókkole góre góre zai cek goríbo de híyan zana zar. Háit só, dec só karon estemal gorí manúic ókkol gonibo, zere militari kaunsile volontiyar ókkolore trening diya cúru goijjé buli lokal riportot hoiyé. Midiya riport mozin Aikka Pokto, Mrou Cokto, Mimbiya en Tangu Cokpiu, Yangbe Tandwe Gua de Mangu taunot manúic gona cúru goríbo de asé. Gelde Disemboror 27 tarík en taunot General Administration ofisot miting accíl, zeçé añára fúinni de ki militari kaunsile góre góre zai manúic gonibo, ar miting híbat bekkúnun fara de wardor zimmadar ókkol cámil accíl buli lokal manúic uggúaye boyan diyé. Zalem militari kaunsilor dabi mozin hítara agor dhíla ilekcon nogorí noiya torikale ilekcon goríbolla saár buli hoiyé. Gelde 2020 ilekconor fáisala nomani zalem militariye decót pawar hári loil de híyan dehá gil. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitterore yó folo gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.